Эрэ Крабинигэр бу 2 сүүрбэккэ ыла кыһыҥҥы республика чемпионатын уһун ыстаныыга хаҥа республика рекордун олохтоон бастакы миэстэни ылла. Результата 7 метра 35 сантиметр. Урукку рекорд хас этэй? 33. Бэйэн рекордун эмиэ. Егор Филиппов. Э, Егор Филиппов рекорда. 10 сыллаахха таһырдьа буолбут республика олохтообута. Оттон бу дьиэһинэ рекорд таһырдьаҥны кытта хайдах ааҕыллары ааҕыллыыта хайдах буолары тус-туһунан ааҕыллар да иһирдьэ оҥорон баран таһырдьааҥы курдук эмиэ ааҕыллыан сөп дуо? Иһирдьэ эмиэ ааҕыллар буолаах помещение. Помещение гэнэ 7 метр хиби биидьигин да урукку рекорд. Аха урукку даҕаны хиппитим ноябрьга. Өссө ноябрьга хиппитин. Мааны чаһаҥаргыттан ыйытахха ахыылла мин ыйдьа диэн ол угул үрдүнэн бу рекорду ыстаннын туругун осынан хайдаҕа элбэх баай күрэхтэһиилэр идэ аастын декабрь январь ыйдарга Уонна билигин туох былаанна баалларый? Атын Дальний Восток хаалла. Дальний Востокта кэлэн маһынньанабын. Спортивные игры. Айаны ыстаныга осынан уһун ыстаны үстэ тройной ыстаны курдук буола була да. Ду национальный ыстаныга эмиэ хайыын да. Атын ба, национальный диэн атын ба. Бу тройной атын ба. Разбегын атыны күүрүктүн аата. Разбегын уһуна ньана метринэн аахтахха төһө буоларый? Бэйэнчэ буолар, бэйэн метр буолар. Бэйэнчэ метр курдук буолар. Дьэ уонна чи на наушниктаах сылдьан хим би туора настройдуур музыка истэр буолу ханнык музыканы өбүлээн истээн. Музыка я. Мээнэ буолбатах буолуо, тыһын биир туора настройкаланаары музыка истэр буолуохтааххын. Өссө төгүл ситиһиигинэн эҕэрдэлиибин, хаҥа рекордканан өссө ситиһиилэри.